Alors, aql-aɣ nruḥ dihi. Et Karim, elle te manque, hein, regarde, regarde, à Karim, regarde. Aql-aɣ nruḥ-d ar dagi ar Lezzayer, ad négocier netta Ṭariq Bnu Ziyad, ad nwali ma serrḥen-aɣ-d. Luqed ma fkan-aɣ-d le permis, ad t-in-nehṛeɣ netta d Meqqran, ah. Ad t-in-nehṛeɣ, nruḥ ad k-id-awiɣ. J'arrive, Karim, j'arrive. Regarde à Karim, regarde, ah. Regarde à Karim, atan din, ah. Atan. Aha, ana Karim, nruḥ-d ad négocier, atan. Ah, walac. Eh, Karim. Ha? Eh, Karim. Ah, Ṭariq, nruḥ-d ad négocier, ma fkan-aɣ-t-id, ad nruḥ ad ken-id-nawi. On arrive, atan. Ah, eh, Meqqran. Ça roule, hein, atan. Atan. Eh, Rachid. Atan. Acu ameqqran? Amek as-nessawel i winna yeṭṭfen Ṭariq-nni, neɣ? Atan, netta mi yessawal. Sawel-as kan ma k-d-irépond ara. Aya, tura. Aya, yemma. Wissen. Aql-aɣ nuɣ-d ipantufen, ipantufen. Eh, Ṭariq, atan Ṭariq, atan. Regarde. Regarde, Karim, regarde. Eh, Crif. Ça roule, Crif. Twala ara mliḥ. Ɛacur Kabel, Rafiq Selmi. Tiɣri-ya. Lyas, Lyas. Rkan Racid. Ah. An Ṭariq. Racid. Atan awen-d-ssawalen. Ad d-asen, ad d-asen, ad d-asen, ad d-asen. Yerbeḥ. Ah, mois de mars, acu d-yenna? Acu d-yenna? Ɛawed kan. Ɛawed. Ah, mois de mars. Mois de mars, mois de mars, ad t-id-fken, ah. Ah, mois de mars, ad t-serrḥen, ah. Atan, atan Ṭariq ad d-yekk. Atan, atan, wali kan. Ah, nnan-awen-d mois de mars, ah. Ah, nruḥ négocier. Mois de mars.